Остриот тон на шефот на државата не се допаѓа на Бугарија. По предлогот на Стево Пендаровски да се забрани влез во Македонија на европратеникот Ангел Џамбаски и неколку други бугарски политичари. Поранешната шефица на бугарската дипломатија Екатерина Захариева го обвини дека работел за Белград и Москва. И со своите изјави Пендаровски ги влошувал македонско-бугарските односи. За съжаление, президентът Пендаровски не за първи път прави остри, непомагащи за нормализиране на двустранните отношения изказвания. Едно е да се правят такива внушения, искания за обявяване на персона нон грата на български политици и български лица. Друго е това да се направи като официално вече предложение към правителството от президента. Каква роля според вас играе Пендаровски? Всъщност чужди интереси, направо да го кажем, обслужва той? Не на Северна Македония. Най-вероятно на Сърбия и на Русия. Ниту Брисел, ниту Страсбур нема да дозволат на бугарски политичари да им биде забранет влез во Македонија, реагира бугарскиот европратеник Илхан Кјучук. Според известувачот за Македонија во Европскиот парламент, враќањето на ветото за Скопје би било огромна грешка и ќе ги влоши билатералните односи. Това не е поощрително, това няма да помогне на добросъседските отношения, защото нито Брюксел, нито Страсбург ми се струва нито една цивилизована страна не може да го възприеме това като нормален подход. Додека Захариева го обвинува Пендаровски дека бил под руско влијание. За поранешниот министер за одбрана на Бугарија односите помеѓу Скопје и Софија ги влошувале бугарски политичари кои работеле за Кремљ. Безбедносниот експерт Бојко Ноев порача: нема европска иднина за Македонија ако не се почитуваат правата на македонските бугари. Че основният проблем в нашето отношение с Република Северна Македония, че утвърждаването на тяхната, на македонската идентичност става за сметка на забрана на всичко българско, което рефлектира и върху самите хора там, които се смятат за българи. Македонските власти, които се оправдават за това, че не могат да направят промени в македонската конституция, за да признаят правата на македонските българи, приеха закон против българите, против македонските българи за броени дни. Как така те могат да приемат закон, антибългарски закон против българските клубове, а не могат да съберат мнозинство за промяна на Конституцията, което апропо е главното условие? Дека европската судбина на Македонија никогаш повеќе не била во рацете на бугарите, покажа изјавата на бугарскиот министер за надворешни работи Николај Милков, кој посредбата со шефовите на дипломатиите на земите членки на Европската унија рече дека не е исклучена можноста за ново вето од Бугарија.